Melek, bu ukamın banderoli. Dikim, istəbdə diyakamın, dikə-dikə, bəmi uma, yuku şəhəriki uma, kitobi, yindəkən çiçin o işte. Lahıd şəhəri, mərkəzi poşt, Nəriman ağızda mən tilkündüm. Bu kədər, ay, bu olsun bu da. Bu kədər havat təbiyin, auksiyon be, auksiyondan kitobun bardı, bütün bunun babandan. Ayəsə, adresin rəqə səhvnə o işte. Ən bu çiçə şəbə bə ağca bədi. Çəğənə poşt zangırın qoy, bu işdə kitubi bəbə. Bu işdə kitubi bəbə, mən likədə bədəm, rəqo, mətən bə kitab, səpə lad şəhəri cünüştə, zəndəri mil, lasənə, qovrəyə, mətən məşəyə, lirik, mən lirik məkən bəqəndən. Mətən niyazını mən qardə, bəbə bəqəndəm, bə çıqınırı bəqəndəm, və yo, çəhəm tozdan bəqəndəm. Nə isə peşə çə fikirin qardə, Kovazın da açıq niyə yox, lirik rəyicində başda, bomucun, boğanda. Sən babırın üçün bolayı, babırın, pək etmənə səvarda, səvarda bana uçuna, ya. Babırın çay. Kovazı babırın, ne için böyle, kovazı? Dədirən hələ deyə bəkən hələ bunun kün kitabı içmi. Bədirin, ti dostiyam bəbirin, ne? Şimdi iqlə kitabı. Ha, iqlə kitabı, ha. Qovu, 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 qovu. Ha, bəkə. ایسا با هم چه صفحه چکی چکی علا بینیم چکی نه با هم غالی غالی نکتو بی ها این کن گلده بای ام علیف پا زندنی جگو بتم رانی اوریسی علیف پای با هم داله ام کری زوات ها کریلی علیف پای با هم داله کریلی علیف پای هیچ زندنی ایش حالا با تمون که هانده پیده حالا با هم چکنه با هم دیش ام ایمینجا عریف زندر جانی آی آی آره بده آی آ A, R, A, B. Ərəb. Və. Ərəb. Və. Ərəb və. Tolu. F. F. Əlif. F. F. Ərəb və. F. F, A. Bəndəni. F. R, S. Fars. Ərəb və Fars. Ərif bası. Nə, ərif bası çiçiyə? Saya, yemeyecek olan saya sığa. İngilizce anlarına A, B, C. S, E, Z, L, S, A, S, sözləri, Ərəb və Fars sözləri, lüğəti. Lüğəti. Lüğəti, ha. Amma harfını növəm etir, tüm bala, bunu bata ümit lazım et. Əlifan, əmiyən,
ümid. Hala pek buradan kalan var. Hala pek buradan kalan. Kirli əlifbaya. Kirli əlifbaya. Kirli yani. Ürsi əlifbaya rəqib edir. Ha. Çok.